Meniga Nija Lediame Nija Lakana Lediame Nija Nupassana Lediame Don't you crave it up your other Sari love him open let me bounce a bit of your other Nisa Suragaro Pitamia Yuna Diari Nisa look your other The new pure Lucia Lakana Muse on there the Bawa Lakana would pure the Bawa Lakana Sura Cozy Lakana Cozy Sura Dunyana Matu Sura Tuja Lakana, which is a Lakana Lulas over. Which is a solution. Tija Lakana Lulas over. Cozy Tuja Tija Lakana lady. Sasarima Pare Yada Son Chu Sasarima Chura the Chu Chena the Chu Pana the Chu Ngana the Chu Kara the Chu Sada whatever. Era newly little boy. Sasarega Yada Tubare Yada never nice him to be at our Sasarema Cozy Tuja Tija Yada lady she needed to do. Told to where she was in a young and diary Malay. The Cozy Tuja Tija Lakana lady she era. Era was Sa Kone Colosiano. So Bawa Lakana look over it. One people tweet them as she came out of the war, Jandan at the war, Nunian at the war. Take can't hurry the war. Shaja Daddy John Jam Doya on Wadi, Ogani, take can't hurry. Era Yadaba Tweeta Cozy Tuja Tija Lakana. About a solution level, you see the war. Put seated the war, put seated Ragado Luna Kera body. I made Lung Kera the water. Later the body, and I had Aboda Cozy Tuja Tija Lakana. The Bawa Lakana cover. These are my solution. Pure the war, Nui the war. Air the body, potted the ball. That desire the Walakana. Tuja Tija Lakana. Wyoma solution a token at the ball. Don't dinner. Your daughter, don't can, do it, don't never. Luxare. You are a more as Ramya, you are a brilliant area. Wayodaya the Bawa Tuja Dija Lakanari the Bawa Lakanari. Say Masolushi, Ayomu Yuda Dida de the Fata Masolushi Ione say Sayandorama Sozi the Bo. We not Kanzare the Bo Didi Nanimala do Gozi Sasa Kuzi Yaza, she the Rumale Yaza the Poya. The Bawa Diari, she knew what it was. It is the Bawa Diari Manumia. Logi the Bawa Diari Manumia. And Nisa looks so tower. Nibangaro, Miere the Washini, Nisa de Mama Pava, who it is the Bawari Ha. Pita demon. Pipito Piedora, Bovito Piedora, a goobie, Pipito goobie Piedora, home this said it already. The Bawa Makenya. I don't know the Bawari Piana Biro
Niru Nyaru Body. Do need it. Change a lady, she never let them. Era will Pali Samina Lekana cover. Do need Lekana, the Lupia, Alupiana, do need it. The Wavalakana, Nisa Dialu corridor, a do need Lekana. Nisa Lekana, call Papa. The Shuma de Kaja, the Wavalakana, dear. Tamya Lekana, dear. The Wavalakana, dear, Nisa, Uvadanaya Hotel, Shiva in Yanabave. The Wavalakana, boy, young Varago, Tamya Lekana, Dima. Nisa Nuvadana. Uvadanaya, Sipship. Era Mania Bioya, Chandra and Holy Tabula Pure. Yesterday, the Venerable Sayadaw spoke of or mentioned that one has to know the following three things, namely anicca, impermanence, then the characteristic of impermanence, anicca lakkhana, as well as the knowledge of the contemplation of impermanence, Anattanupassana. And these were explained yesterday not only, only from a theoretical point of view, but also from a practical point of view. Now, all phenomena are impermanent, are anicca, and out of the various characteristics, there is what is known as sabhava lakkhana, which lakkhana meaning characteristic and sabhava meaning specific or of its own specific nature, or also distinctive. Another term for distinctive is visesa or visesa lakkhana, so distinctive characteristic. Now, in food, we will find different flavors, a variety of flavors. For some food items, the distinctive flavor will be sweet. For others, it will be salty. For others, it will be bitter, and so on. So, just like food. Various food items have various kind of specific, distinctive, their own type of flavor. So too, the Dhammas also have their own distinctive, specific characteristics. As an example for this, if we take the earth element, Patavi Dhatu, it has its specific characteristic of firmness, of hardness, of roughness, of softness, and of receiving, being attacked or so, being pushed. And so these are its specific characteristics. Then, in the case of the water element, apo dhatu, in the Pali language, it has the specific. It has its own specific, distinctive characteristic of oozing, of flowing, of coherence. Or cohesions, and sometimes it will
be characterized by, or sometimes it manifests as heaviness. Then, as for the temperature element or the fire element, Tejo Dhatu, it has its own specific distinctive characteristics in the form of heat, cold, warmth, and so on. And then in the case of the wind element, Vayu Dhatu, this manifests as motion, as pushing, as pressing, as supporting, and so on. And there are many manifestations for this, or many ways it can be experienced. And these are its various specific, distinctive, and own characteristic. In the case of consciousness, its nature, its distinctive, specific nature is to cognize. The nature of phassa, of contact, is the coming together of three things, namely visible or an object, the sense door base, and consciousness. Then Vedana, feeling, has the specific characteristic of experiencing, of feeling something. And so these are the specific, distinctive characteristics of certain mental phenomena. So just like the material, just like the great primary elements have each its own specific, distinctive characteristic, so too the mental phenomena. So all phenomena have some specific characteristic. Now, different from this is Nibbana, which is said to be permanent, Nicca, in the Pali language, and as such it does not share the same characteristic as the others. And ordinary objects arise and pass away. They are not free from this arising and passing. And in this, they are the same. They share the same characteristic. And the sharing of the same characteristic or condition is known as samanya lakkhana. And so similar characteristics. And so when we observe an object, then first of all we will come in. When we first observe an object in our meditation practice, then we will first of all experience its specific characteristic, sabhava lakkhana. And only based on this, only after having seen the specific characteristic, only then, and this occurs usually in the first and second insight knowledge, only then does one see the similar characteristic of phenomena, namely samanya lakkhana. And only upon seeing this samanya lakkhana will one come to know anicca lakkhana, namely the characteristic of impermanence. Now, these are points that the Venerable Sayadaw meant to mention yesterday, but he didn't have the time, so therefore the explanation has been given now. စားတဲ့အခါစားပွဲတွေကအတုံးလေးတွေဖက်ကလေးတွေအရေးတွေပါဇက်ထဲထည့်လိုက်ကြည့်ဝါသွားနဲ့ကြိတ်ချီဝါလိုက်တဲ့အခါအာရီရှာရင်းနဲ့ပေါင်းလိုက်တဲ့အခါကျတော့အရသာလေးတွေထွက်လာတယ်
အရေးကတော့ဝါဖို့တော့မလိုပါဘူးရှားဖို့ရောက်တာနဲ့အရေးထဲမှာရှိတဲ့အရာသာထင်ရှားတာပါအစငါရေးဆိုရင်ငံသွားတာချက်ချင်းအစနဲ့ရောထားတဲ့ဆိုချက်ချင်းစက်တာအချိုနဲ့ရောထားတဲ့ဆိုချက်ချင်းချိုးတည်တယ်အတုံးလေးတွေဖားလေးတွေတော့ဝါးနေရတယ်ဒီကတော့ဒီတော့အစားအစာအတုံးအဖအရေးထဲမှာကိုစီဟောတွေအရသာလေးတွေဝါကြည့်စားကြည့်တောက်ကြည့်လို့ရှိရင်တခုခုသိရတယ်လို့ပြောတယ်ကိုယ်တွေကမြင်ကြကြားကြအစသည်မှာပေါ့လေထင်ရှားတဲ့ယုံနာတရားတွေသူတို့ဖြစ်စေလိုက်ပြီးတော့ရှုပထမရှုရစားပါတော့ဖောင်းမှုပိန်မှုအစိုက်ရှုတဲ့အခါအောင်ထဲမှာစိတ်နဲ့တဲ့သွားပြီဆိုရင်ဖောင်းတဲ့ခိုက်တာမှာထင်ရှားနေတဲ့တောင့်တင်းလှုပ်ရှားရွေ့သွားတဲ့ရတာနဲ့တူတဲ့သဘောသိတော့တာပဲဖောင်းခိုက်လိုက်မှလို့ရှိရင်ပိန်မှုလိုက်မှလို့ရှိရင်လည်းပဲလှုပ်သွားတာရွေ့သွားတာဝါရောအဓိကပါပဲဒါတွေသိသွားတာပါဒါတွေအမှန်ထင်ရှားပါတယ်တော့ထိုင်မှုမှတဲ့ခါမှလည်းပဲမထိုင်ခင်ထိုင်လို့တဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်ထိုင်ချတာကိုတလဲမှလောက်တည်ချင်းပေါ့ဒီတေချာချိန်အားဆိုင်ပြီးတော့ဆွဲမြဲစွာမှတ်ကြည့်လေးသွားတာတောင့်သွားတာတင်းသွားတာအလေးချိန်ကကိုယ်နဲ့မမျှတော့ဟာချက်မညီဘူးဆိုလို့ရှိရင်အနေဆိုအခန့်ခက်တည်တာပဲရတာဆုံးသိရတာဆုံးလို့ပဲသိနေတာပဲတေချာဆုစိုက်ပြီးတော့ဒါပေမဲ့တော်တော်များများယောဂီတွေဘုန်းကြီးကမေးကြည့်ပါတယ်ထိုင်ရမှာရမှာထိုင်ချတဲ့အခါဘာတွေသိသွားလဲဆိုရင်မပြင်းပြောကြပါတယ်တော့တေချာရှုကြည့်လို့ရှိရင်ထိုင်စဲမှာသဘာဝတွေစုံအောင်တွေ့ပါတယ်တော့တေချာယူသေးတာစိတ်ဆက်လုပ်ကြည့်တော့အစာစားတဲ့အခါမှာဟိုငိတ်ဒီငိတ်နဲ့ငေးပြီးတော့ဝါနေတာပဲဝါပြီမလို့အရသာမသိတယ်လို့ပြောတယ်အရသာမရှိလို့မသိရတာမဟုတ်ဘူးအရသာကြီးစိတ်ကမရောက်တော့ဝါရတာအဖတ်တင်တာပါလေတိချာတတိထားပြီးတော့ဝါလို့ရှိရင်ဝါရင်အတုံးအဖတ်အရေးတွေကအရသာတွေထွက်လာတယ်အရသာတွေသိလာတယ်ဒါလိုပါပဲကိုယ်တွေကဖြစ်ဆဲလေးတွေပေါ့လေဖောင်းဆဲပိန်ဆဲထိုင်ဆဲထီဆဲကိုယ်ဆဲဆန်ဆဲစောင်းဆဲငယ်ဆဲကြွားဆဲလမ်းဆဲချဆဲပေါ့လေဖြစ်ခဲ့လေးတွေပေါ့လေဖြစ်တုံးဖြစ်ဆဲလေးတွေရွယ်စုပြီးတော့အစိတ်သာမှတ်ကြည့်ပါဆွေးမြဲတဲ့တတိဖြစ်ပြီးတော့ခရိကသမာဓိအားပြည့်လာတဲ့အခါမှာသဘာဝတရားတွေပေါ့လေသဘာဝလက္ခဏာတွေအစစ်စစ်သိလာမျိုးစုံနဲ့သိလာမယ်စိတ်ရှုနေလို့ရှိရင်တတိသမာဓိအားပြည့်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်သဘာဝလက္ခဏာသာမဟုတ်ဘူးဘုရားတမညာလက္ခဏာပါသိလာတာပေါ်ပြီးတော့ပျောက်သွားတဲ့တမညာလက္ခဏာတွေသိလာတာတော့ယတာဆုံးသဘာဝလက္ခဏာလည်းသိတယ်ယတာဆုံးလေးတွေပေါ်ပြီးတော့ပျောက်သွားတာလေးတွေပေါ့လေချိုပြီးတော့ပျောက်ချင်းပြီးတော့ပျောက်ငံပြီးတော့ပျောက်သွားတာလေးသိတယ်လို့ကိုယ်တွေကယတာနဲ့တူတဲ့သဘာဝတွေလည်းပဲမှတ်မိသမျှဟာလည်းအဟောင်းပြအတိအဆက်ဆိုတာလေမမြဲတဲ့အချင်းရာတွေလည်းသိလာတာအဲ့ဒါအနုပဿနာဉာဏ်တွေပဲမမြဲတာသိလို့ရှိရင်မြဲတယ်ဆိုတဲ့အစွဲကျုပ်ပြီးတော့မာနတွေလည်းပြုတ်ကြတော့တာပဲအဲ့ဒီအနိစ္စ အနုပဿနာဉာဏ်ပိုင်သိလိုက်တာနဲ့ပဲဉာဏ်နဲ့ဒုက္ခ အနုပဿနာဉာဏ်နဲ့အနတ္တ အနုပဿနာဉာဏ်လည်းပဲအလိုလိုကိစ္စပြည့်စည်သွားတာပါပဲလိုလိုသိသွားပါတယ်ဒါမှမဟုတ်အချင်းရာလေးသာနည်းနည်းကွာတာပါပဲဟိုကမမြဲတဲ့အချင်းရာဒီကဖြစ်မှုပြမှုနှိမ့်ဆက်ခါရတဲ့အချင်းရာအတ္တမပါသူ့ဖာတိပါတာဖြစ်နေတဲ့သဘောတည်းဖြစ်နေတဲ့အချင်းရာဒါပဲကွာခြားပါတယ်အဲ့ဒါလေးဒီနေ့
စာရုနဲ့လက်တွေ့နဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့ရှင်းပြဖို့ပါ When putting a morsel of food into one's mouth and then chewing this morsel or bit or piece of food, then its flavor will become, or its flavor will arise. And after a while, now when one drinks some liquid, some liquid, then immediately the flavor of this drink will become known as either sweet or salty or whatever. Now, just like one immediately knows the flavor, the taste of some drink, some liquid, so too, when one carefully observes the distinctly arising object, then one may notice, or at the beginning of the practice, and one observes the rising and falling. At the rising and falling, the mind is well aligned with the rising and falling. Then one will come to know its flavor in the form of tension, stiffness, and so on. And that then is its nature. And the same thing goes for the falling movement of the abdomen. When observing this carefully, one will find movement in there and other things. When, or in the process of sitting down, when one lowers the body inch by inch and observes really carefully with much exerting effort, then one will find tension there, and one may find that it's difficult to keep the balance, and then one may encounter a couple or some unbearable or difficult to bear sensations. Now, the Venerable Sayadaw has asked a number of meditators what they have noticed or what they've come to know when changing the posture from standing to sitting, and some could not properly report or could not properly describe. So try to be meticulous and thorough in your observation. And when one eats a little bit of this food, a little bit of that food, and one does not really pay attention to what one is eating, and while one is eating, then one will not really come to know its the flavor of the food. Likewise, if we observe the or when we observe the rising and falling, the sitting, touching, and lifting, moving, placing, and the walking meditation, bending, stretching, and so on, with much or in a conscientious manner, then we will find a variety of flavors, and we will know the specific nature or characteristic of the object. And then, after a while, we will see its common
common characteristic. This is a better translation for samanya. Common characteristic, namely samanya, lakkhana, and this means that there is a beginning and an ending to the object, and just like we see the common characteristic of in food, and then only will we know its impermanent nature. So that objects or an object arises and then passes away. And this knowledge of impermanence gained while not observing a distinct object is known as Anattanupassana jnana. And when we gain this knowledge in a thorough manner, then Dukkhanupassana jnana will arise, namely the knowledge of the contemplation of unsatisfactoriness, and then also Anattanupassana, namely the knowledge of the contemplation of absence of self. And the only difference between anicca, dukkha, and anatta is that their characteristic, their lakkhana, differs. This will be explained today, both from a theoretical and practical point of view. Yadanisan tandukhan sorry. Mere pipyatama yona tiyati bin. Tuara dukkha be siyatiya be the so thavare. Nature tiyati bin dukkha dhamma. Nature dhamma dibe dukkha dhamma mi de so bare. Asara mamiye pyesi de အရာဝတ္ထုဟာပေါ့အရာဝတ္ထုပဲဖြစ်ဖြစ်ပုဂ္ဂိုလ်တ attva ပဲဖြစ်ဖြစ်ပစ္စည်းတတ်တယ်ဆိုတဲ့ကောကောင်းတဲ့အနေနဲ့သိမ့်ထားစီရမကောင်းပါဘူးမကောင်းစင်းနဲ့ပါတာပဲသူကတော့မြဲတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကောင်းစင်းနဲ့ပါပြီမလို့မမြဲတာဆိုလို့ရှိရင်ပစ္စည်းတာဆိုလို့ရှိရင်မကောင်းစင်းနဲ့တာထည့်ရတာပဲတော့ဒီတော့မမြဲတဲ့ဓမ္မတည်ပဲလေပစ္စည်းတတ်တာမဟုတ်လို့ ပစ္စည်းမှုမကင်းတာမဟုတ်လို့ဒုက္ခဓမ္မတွေမှာပါသွားတယ်ယံဒုက္ခတဒနတ္တမမြဲလို့ဒုက္ခမြည်တဲ့တရားစီပဲလေအဲဒီတော့မှသူတို့ကိုယ်တိုင်ကလည်းပဲအလိုတိုင်းဖြစ်နိုင်တဲ့အတ္တမဟုတ်အဲ့ဒီတည်းမှာလည်းအတ္တမပါအနတ္တဖြစ်တာပဲတော့ဒုတိယထဲက နာမည် 3 မျိုးမှဲ့ထားတယ်လို့ပေါ့ဖြစ်ဖြစ်တဲ့ယုံနာတရားတွေဟာမမြဲလို့အနိစ္စဓမ္မဆိုတာလည်းသူတို့ပဲမခိုင်ကလို့မကောင်းတာမဟုတ်လို့ဒုက္ခဆိုတာဒုက္ခဓမ္မဆိုတာလည်းသူတို့ပဲအတ္တမဟုတ်လို့အတ္တမပါလို့ကိုယ်လိုတိုင်းမဖြစ်လို့အနတ္တဆိုတာလည်းသူတို့ပဲဟာပါပဲ Yamanicham tam dukkham. Impermanent dhammas, impermanent phenomena are unsatisfactory dhammas. Why is this? Or objects tend to get destroyed, and is subject to destruction is not good to, is not recommendable to keep, to store, and therefore these impermanent phenomena we can put into the list of
bad things. And because phenomena are of an impermanent nature, they are included as, they're included as unsatisfactory, included in the list of unsatisfactory things. When one sees the impermanence, and when one further sees that there is no self, and that phenomena are impermanent, that they're not stable, and that they do not follow one's wishes, not subject to one's wishes, then these are known as anatta. And anatta phenomena are phenomena lacking a self, and these two can be classified as undesirable dhammas. Dukkha lakkhanaဆိုတာကတော့အဘိနဥရိယပိယသံပိပိလနာကာရောဒုက္ခလက္ခဏာဆိုတာပါလေစဉ်စစ်မပြတ်ဖြစ်မှုပြတ်မှုကနှိစ္စသောအချင်းရာဒုက္ခလက္ခဏာပါပဲဆိုလိုတဲ့သဘောကတော့ရတာမယူရတာမလို့လိုတာမရဆိုတာပါလေရတဲ့ဟာတွေမလို့လိုတာလည်းမရဘူးဥပမာပြေကိုမကြိုက်တဲ့အမြင်ကွင်းနေမြင်နေရတာကြားနေရတာနားနေရတာစားနေရတာထိနေရတာသိနေရတာပေါ့လေအနိဋ္ဌာယုံနေဆိုတော့ကိုကမမြင်ရင်မကြားရင်မနာရင်မစားရင်မထိရင်မသိချင်ဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့အကြောင်းတိုက်ဆိုင်ဖြစ်နေတော့လည်းပဲသူတို့လည်းတားလို့မရဘူးကိုလိုတာလည်းမဟုတ်တော့ဖြစ်နေတာပဲအဲ့ဒါလေးကိုလိုချင်တဲ့ကတစ်မျိုးကိုမလိုတဲ့ဟာတွေလာပြီးတော့ဒီမှာစဉ်ဆက်မပြလာပြီးတော့နှိမ့်ဆက်နေတာပေါ့လေဒီမှာလိုတာမရဆိုတာလားဆင်းရဲတာပဲကိုမုန်းနေတဲ့ပုံကိုယ်တွေကိုတွေ့ရပြီသူတို့အတန်ကြားပြီဆိုလို့ရှိရင်သိဆိုးတာပေါ့ဒီမှာသိဆင်းရဲတာပဲမလိုတဲ့တုံ့ပြန်မှုတွေလည်းဖြစ်လာတာပဲဆင်းရဲတာမခံနိုင်လို့ကိုလိုရှိတဲ့ဟာလေးတွေဖြစ်စေခြင်းနဲ့လေကြိုးစားလို့ရှိရင်ဖြစ်တယ်လို့ဖြစ်လာတယ်သို့သောအာရပါရခံစားခြင်းတော့ကိုလိုရှိတဲ့ဟာလေးတွေဆွဲထားလို့လည်းမရဘူးကိုလိုရှိတဲ့ဟာကြီးပြည့်ချိန်ပြည့်သွားတာပဲသူကတော့ကိုကတော့မပြည့်စေခြင်းဘူးဒါပဲသူတို့ကပြည့်သွားတာပဲအပြည့်နှိမ့်စစ်တာလူဓာရီမရရတာဒီမလို့ရတာဒီမလို့လို့ဆင်းရဲတာဖြစ်တယ်လို့ပေါ့လေလူဓာမရလို့လူတိုင်းမဖြစ်လို့ပေါ့လေနှိမ့်ဆက်နေတဲ့သဘောတာဆင်းရဲတဲ့အချင်းရခေါ်ပါတယ်တော့အဲဒုက္ခလက္ခဏာခေါ်ပါတယ်ကိုကြိုက်တဲ့သားလေးနားထဲမှာထက်ခါတက်ကရောက်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့နားကြပြင်းကတ်လာတယ်မကြကျင်တော့ကိုမကြည့်ကျင်တဲ့အရာလေးတွေမြင်နေရလို့ရှိရင်ဒါလည်းပဲမြင်ချင်းကတ်လာတာပဲဆိုရတဲ့အနတ္တတိရှုနေရလို့ရှိရင်လည်းဒါလည်းပဲနှိမ့်ဆက်တာပဲသူကတော့ကိုမကြိုက်တဲ့အစားအစာတွေစားနေရလဲဒါလည်းဆင်းရဲတာပဲကိုမကြိုက်တဲ့အထီးတွေထီးတွေဒါလည်းဆင်းရဲတာပဲသူကတော့ဒီတော့လိုတာတွေမရလို့ဆင်းရဲတာတွေရတာတွေမလိုလို့ဆင်းရဲတာတွေဆိုတာပါလေတားလို့လည်းမရဆွဲထားလို့လည်းမရဆိုတာပါလေတွန်းထုတ်လို့လည်းမရဆွဲထားလို့လည်းမရဆိုတာပါလေအမြဲမပြတ်ဖြစ်မှုပြတ်မှုကနှိမ့်ဆက်တဲ့ဓာန်ကျက်ပေါ့လေအချင်းရာလေးတွေဒါဒုက္ခလက္ခဏာလို့ခေါ်ပါတယ်တော့
the continuous arising and passing of formations has or is the characteristic of oppression of phenomena. Now, one gets what one doesn't want, and one doesn't get what one wants. What is needed that one doesn't get. And when what one likes to see or to hear, what one likes to whether one dislikes to see something, to hear something, to smell something, or not, it doesn't matter. When the proper conditions are present, then the seeing, the hearing, the smelling, and so on will arise. And so one has to see, one has to hear, and so forth. And one may want something and not get it. This too is oppressive. And when one encounters what one does not like, then this too is a form of suffering or unsatisfactoriness. And one wants something, and one makes the necessary effort to get it, and yet one cannot cling to it because this object is subject to destruction. Therefore, too, it is oppressive in nature. So, not getting what one wants is unsatisfactory. Getting what one doesn't want is also unsatisfactory. And when one gets to hear the same sweet sound that one appreciates so much again and again and again and again, then even that becomes becomes unsatisfactory. The same thing goes for the seeing process. Seeing something that usually one appreciates, if one has to see the same object again and again, then it becomes unsatisfactory. And having to smell some foul smell or scent, odor, this too is a form of unsatisfactoriness. Or having to touch something, some unpleasant tactile impression, this too is unsatisfactory. And so one cannot prevent from experiencing what one is experiencing. And this continuously oppressive nature of phenomena is known as dukkha lakkhana, as a characteristic of unsatisfactoriness. အထူးအားဖြင့်တော့အောက်ပိုင်းဥပဒနာဉာဏ်တွေမှာဖြစ်ဖြစ်နှိမ့်ဆက်လို့ဆင်းရဲပုံမထင်ရှားဘူးမလို့အထက်ပိုင်းဉာဏ်တွေကြတော့သိထင်ရှားတယ်။မြူကြမှုအစရှိတဲ့ယုံနာတရားတွေလာပြီးတော့တိုးနေတာကိုခံနိုင်ဘူး။နောက်ဆုံးရှုမှတ်နေရတာတော့မှမခံနိုင်တော့ဘူးမရှိမှချင်တော့ဘူးအဲ့လောက်တဖြစ်သွားတာ။မကလေးတွေဓမ္မပိဓမ္မပေါ်လေဘုရားကမြန်လို့ပဲလို့တဲ့ပိုင်ကြီးဝဲတဲ့ညာနေရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်မှတ်တော်မှချင်တော့သို့တော့ထူးကြတာတော့မှတ်တော်မှချင်တော့မှတ်ပါဘူးလေဆိုပြီးတော့ပေါ့လေလွတ်ထားပြီမလို့အမှတ်ကအလိုလိုဝင်နေတယ်အလိုလိုဝင်နေရနေပြီးတော့နောက်တော့အမှတ်ကလေးတွေကောင်းသွားပြီးတော့ခုနကြီးဝဲတဲ့သဘောလေးအလိုလိုကြော်ပြီးတော့နောက်ပိုင်းတော့အောက်ပဲကောင်းတော့ကောင်းသွားတယ်လည်းရှိပါတယ်နော်
အဲ့ဒီခါမျိုးမှာသင်္ခါရဒုက္ခထင်တယ်ဆိုတော့သိထင်ရှားတာပဲတော့ဖြစ်ကနှိမ့်ဆက်လို့မခံနိုင်တာတွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေအလွန်ထင်ရှားပါတယ်တော့ထဲမပြောပါနဲ့တော့တပညာလို့ပြောလိုက်ပြီးတော့ So especially in the lower Vipassana insight knowledges, this oppressive nature of the arising and passing of formations is not that obvious. However, this oppressive nature of the arising and passing of formations becomes very distinct in the higher insight knowledges. And it can become so distinct that one can barely endure this oppression. And a meditator may even want to stop practicing. A meditator may get weary with regard to the objects. Now, even though there's this weariness, the noting will automatically come in. Even though one doesn't want to label anymore, observe anymore, the labeling automatically, labeling and observation comes back in, and then gradually one's practice will unfold in a very extraordinary manner. ယုံနာတရားကြီးအကောင်းကြီးဖြစ်ပါစေလို့သူတို့လည်းတောင်းတပြီးတော့လည်းပဲတောင်းတတဲ့အတိုင်းတော့ဖြစ်ဘူးဖြစ်လာလို့ရှိရင်လည်းပဲအကောင်းနေဆက်အောင်ပေါ့လေဆွဲထားလို့လည်းမရဘူးကိုယ်လိုတိုင်းမဖြစ်ဘူးသူသဘောတိုင်းသူဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့သိထင်ရှားတယ်ကိုယ်မကောင်းတာတွေမဖြစ်ပါစေနဲ့လို့လည်းဒီလိုလည်းတားထားလို့မရဘူးဖြစ်လာလို့ရှိရင်လည်းပဲတွန့်ထုတ်လို့လည်းမလွယ်ဘူးကိုယ်လိုတိုင်းဘာမှမဖြစ်ဘူးသူသဘောတိုင်းသူဖြစ်နေတာသုဒ္ဓဓမ္မဆိုတာပေါ့လေဒီမှာကိုယ်လိုတိုင်းဖြစ်ပဲနဲ့တန်တန်လေးပေါ့လေသဘောတည်းတည်းပဲဖြစ်နေတယ်ဆိုတာအလွန်ထင်ရှားပါတယ်အဲလိုကိုယ်လိုတိုင်းပဲဖြစ်သူသဘောတိုင်းသူဓမ္မလမ်းကြောင်းတိုင်းတွားနေတာကိုပဲဒါအနတ္တလက္ခဏာလို့ခေါ်ပါတယ်When one hopes for the objects that one will encounter to happen in a particular way, it may not happen as wished, as desired. And even if the objects arise the way one has envisioned it, then one will still not be able to cling to them for long. So phenomena do not happen according to one's wish or desire. And when an object arises, then it will not follow one's, or it will not be subject to one's wish. And this aspect becomes very clear. And when we walk along this path of or this Dhamma path, then objects arise of their own accord, and this is then called Anattanupassana, the characteristic of
of anatta, of absence of itself. So that Gauni Pipasi, a sorry of Pipas in it. Mira Pipasi, Mira Pipas in it. Tilue Tamdaluramiao, Pure Rulamiao, Mira Sierra, Tapsita. Tamnare, Kaunari, Chandari, Mira, 11 Lao, go to them a visit at 8 Java. At the low, see a pony, to go to them a few pony, Tija, Chia, and in a tweet of Mila Shiva. Nisa Miloshi, Lisa Lekana Miloshi, Duka Lekana, another Lekana, Leve, Alolo, Mukisa, PG, Dwara Mila Shiva. We then cannot wish for, wish or pray for only, or may only good things arise, nor can we wish for, wish in the following way, may bad things do, or may bad things not happen, or may certain experiences be permanent. And whether an object is agreeable or disagreeable, it doesn't matter. These objects arise by themselves. They arise of their own accord. And in some cases, the way we experience suffering may be, or may take place in a specific manner. Yet, when we see impermanence, then automatically the seeing of the characteristic of suffering or unsatisfactoriness, dukkha lakkhana, and of the characteristic of non-self, absence of a self, anatta lakkhana, will automatically be accomplished. Taya welu timalushi, Gaunelu timalushi, Mia Absino, Dukalakana Matinda Babu. A beam Mielushi, Dukalakana di Tinla Dabari. Bepoma Dayamu, Bepoma Abimim Pitale, so and I got a mute Shiva. To watch about people in the Yunan Diari. The Yunan Diari, Bali Ubadania look over. Ubadania Sura Taya Tamete, Tatnaya, Swellaya. Pero Atalu, Swellaya, whatever. Swellam Namu of it. Tayavida Swellana, Atalu, you Swellana, whatever. Swellam Namu Shiva. Editia, the Rupi Sella with a Mashulushi. Mashura Boko Tayawelo Timato Asara Nupasilu cover. Tayawelo Timadelu cover. Accounting was she accounting at the body. You never die well, she. Jumia Songare Auriuma. Yona Diariuma, Dia where she is, Ravalino. Tinder Lone, if you are. That's a Nupasi cover. Guru Shuma de Yogi Boguaro. Yona Diari, Jongju said Yona Diari Boma.
ပေါ်ပြီးတော့ပြောင်းမမြဲပုံလေးပေါ်လိုက်ပြောင်းနေတဲ့ဆင်းရဲပုံလေးသူသဘောတိုက်သူဖြစ်ပုံလေးပေါ့လေချင်းရဆုံး၃မျိုးအာဒီနဝလို့ခေါ်ပါတယ်ဟိုကတတိစရာဆိုတော့ဒီကမတတိစရာပေါ့မတရားစရာပေါ့အပြစ်လို့လည်းပဲပြောပါတယ်တော့အပြစ်မြင်တယ်အဲ့ဒီအပြစ်မြင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အာဒီနဝနုပစီလို့ခေါ်ပါတယ်သို့တော့တရားပွဲထင်တယ်ဆိုတာလည်းပဲအထင်ခံရတဲ့တရားဟာလည်းပဲဒီယုံနာမယ်အပြစ်မြင်စရာဟာလည်းပဲဒီယုံနာမယ်ဒီယုံနာမယ်ဒါပဲသို့တော့တရားပွဲထင်လို့ထင်တာကပုဂ္ဂိုလ်ကွဲသွားတယ်မရှုမှတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတရားပွဲထင်တယ်ရှုမှတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတော့ချင်းရဆုံးမြင်တော့အပြစ်မြင်တယ်အဲ့ဒါကွာခြားတယ်တရားဝဲထင်းတော့နောက်ပိုင်းမှာဘာတွေဖြစ်တယ်လို့အပြစ်မြင်တော့ဘာတွေအမျက်တွေထွက်လာတယ်လဲဆိုတာတွေ့ကြည့်ကြစို့When taking when taking an object as pleasant, as good, then mostly the seeing of the characteristic of unsatisfactoriness and dukkha lakkhana is not going to be clear. However, when seeing the flaw of an object, then usually the characteristic of unsatisfactoriness is clearly seen. Now, objects that arise, physical and mental objects which arise at the 6 sense doors, and to which one relates with craving and also clings to them, craving and clinging, and clings to them in terms of an atta, a self. These are known as upadaniya in the Pali language. Now, if one does not observe an object, then if one does not observe it properly, then one will take it to be pleasing or pleasurable, and such kind of a contemplation then is known as Anattanupassana. So, contemplation of pleasure, and a person who does this kind of a contemplation is known as Anattanupassana. And a person who takes pleasure, who takes pleasure in these mental and material phenomena is known as an Anattanupassana. And when a meditator, like the yogis here, sees or discerns mentality and materiality, discerns cause and effect, sees the arising and passing of formations of the impermanent nature, such a meditator will see the flaws of the objects. And this then is known as adenawa, adenawa in the Pali language, which means weariness. And the person who sees the weariness in the formations is known as
Anattanupassana. Now, the objects that are seen as pleasurable are mental and physical phenomena. The objects which the seeing of the flaw of objects are the objects which are seen to have or to possess a flaw are again the same, namely physical and mental phenomena. So the only difference that we have here lies in the person. So one person sees these objects as pleasurable, and the next one sees the flaws in them. And now let us calculate, or let us look carefully what happens. အဲ့ဒီတရားဆွဲလန်းမှုဆွဲလန်းတိုက်တဲ့နိစ္စဓမ္မဒုက္ခဓမ္မအနတ္တဓမ္မသဘာဝတရားတွေပေါ်မှာသူတို့ဖြည့်ဆဲလိုက်ပြီးတော့အခုလိုသတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့မရှိတော့မသိဘူးပေါ့နိစ္စဓမ္မမှလည်းမသိဘူးဒုက္ခဓမ္မမှလည်းမသိဘူးအနတ္တဓမ္မမှလည်းမသိဘူးအဲ့ဒါမသိတာမောဟအဝိဇ္ဇာလို့လည်းခေါ်ပါတယ်မသိုံနေမှုပြောင်းပြန်သိလိုက်တယ်တရားဝဲလို့ဒီလိုသိလိုက်တယ်ပေါ့နိစ္စလို့ထင်လိုက်တယ်ဒုက္ခလို့ထင်လိုက်တယ်ကိုယ်လိုတိုင်းဖြစ်တယ်လို့ထင်လိုက်တယ်အဲ့ဒါပြောင်းပြန်သိလိုက်တာလူလည်းအဝိဇ္ဇာခေါ်တာပဲဒီတော့အမှန်မသိပြောင်းပြန်သိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအပေါ်မှာသဘာဝတရားတွေပေါ်မှာပါလေတရားဝဲလို့ထင်တော့တာပဲတရားဝဲထင်မှတော့တရားမှုတဏှာလည်းဖြစ်ပြီးမမုန်းတရားတတ်မဲ့မှုဖြစ်ပြီးတဏှာအဲဒီကနေပြီးတော့တစ်ဆက်မမောဆွဲလမ်းမှုလည်းဖြစ်ပြီးပြီးတော့ငါကပဲမြင်တာပဲကြားတာပဲစသည်ပေါ့လေငါလေးလည်းပါလာပြီဒိဋ္ဌိဆွဲလမ်းမှုလည်းပါလာပြီဒီနည်းနဲ့ပဲအဝိဇ္ဇာတဏှာဥပါဒံဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါတွေဖြစ်လာတော့တာပါပဲအဲ့ဒါတွေဖြစ်လာလို့ရှိရင်နောက်ပိုင်းကအလုပ်တွေလည်းပေါ်လာပြီစိတ်ထားနေရာမကျရင်အကုသိုလ်တွေဖြစ်တာစိတ်ထားလေးဖြောင်းလို့ရှိရင်ရိုးရိုးဘဝဖြစ်တဲ့ကုသိုလ်ကံတွေတော့ဖြစ်တာပါလေအဲ့ဒီကာမတခါမကောင်းကံဆိုမကောင်းကျိုးတွေကောင်းကံဆိုကောင်းကျိုးတွေဟိုပဲဆက်တော့တာပဲဒီမှာတပတ်တရစ်သွားပြန်ရောအဲ့တော့ဒုက္ခအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တဓမ္မတွေသူတို့ဖြစ်ဆဲမှာလိုက်ပြီးတော့ရှုလို့ယုံနာသဘာဝအကြောင်းကျိုးသဘာဝပထမဆုံးသိပြီးတော့မမြဲပုံဆင်းရဲပုံသူသဘောတိုက်သူဖြစ်ပုံပေါ့လေအပြစ်တွေမြင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအပြစ်ကိုမမြင်တဲ့အဝိဇ္ဇာမဖြစ်တော့အမှန်မသိဘူးအဝိဇ္ဇာမျိုးအမှန်သိလာပြီအမှန်သိလာတော့အလွဲသိလည်းမရှိတော့အဲ့ဒီနဝနုပ္ပစီဖြစ်လာတော့အမှန်သိတော့အမှန်မသိရင်ဟိုလားတာယာမှုမဲ့မောဆွဲလမ်းမှုဖြစ်နေတာပေါ့အခုအမှန်သိသွားတဲ့ခါကျတော့တာယာမှုလည်းမဖြစ်တော့ဘူးမဲ့မောဆွဲလမ်းမှုလည်းမဖြစ်တော့ဘူးအဲ့ဒါကြီးဖြစ်ခွင့်မရဘဲနဲ့အကုန်လုံးချုပ်သွားတာပဲဒီမှာအဲ့ဒါကွာခြားတာပေါ့ချုပ်သွားတော့သူ့နောက်ကကံဒီလည်းမမြောက်တော့ဘူးကံမမြောက်တော့ဘဝတည်ဆိုတာလည်းအဲ့ဒါကြီးလည်းမဖြစ်တော့ဘူးဒီမှာငြင်းချမှုတွေအစစ်စစ်ရတော့တာဒီမှာအဲ့လိုကွာခြားမှုရှိပါတယ်
when we do not observe pleasing objects with if we do not observe pleasing objects with satipatthana, then we will not know their true nature. And sorry, I've made a mistake. Usually, craving for something pleasurable will lead to clinging, and if one does not observe these objects, or if one does not observe objects, then one will not know their nature of being impermanent, of being unsatisfactory and lacking a self. So we have here simple not knowing, and this is already avijja, and then we may take these phenomena even in a perverted way to be permanent, nicha, to be conducive to happiness, and to possess a self, atta. So nicha, sukha, and atta. And this form too, this wrong or perverted knowing is also a form of ignorance, avijja. When we see and when we do not see if we do not know correctly, then we will crave for an object, and this craving then in the next step will become clinging, and we will relate to this object as I am seeing, and so on. So the notion of a self, of atta, comes into the picture. And then we will perform certain actions. Now, if the mental attitude is not straightforward, then unwholesome act or unwholesomeness will follow. If one's mental attitude is straightforward, then this may be still different. And in this way, not being mindful, time, a lot of time gets lost, a week or even more than that. On the other hand, if one observes the presently arising objects and one knows their nature of being impermanent, anicca, of being unsatisfactory, dukkha, and lacking a self, anatta, then with this one sees the flaws of an object, or of objects in general. And with this, knowledge or vision arises, vijja. And this knowledge will be correct knowledge. And a person who knows, who sees the flaws of the objects is known as an Anattanupassana. Anattanupassana. And so this is a person who sees the flaws in formations.
and he or she knows correctly. So knowing correctly, one will no longer crave nor cling to phenomena, and as a result, one will not certainly mistake them to be self, and one will not perform any actions based on craving and clinging, and thus one's existence becomes calm and peaceful. So certain differences exist between the two approaches. ဆိုလိုတာကတော့ဒုက္ခအချင်းရာကိုသိမြင်တဲ့အနိစ္စ Nupassana ညာဥပဒနာညာပေါ်လာလို့ရှိရင်နိစ္စစัญญာပေါ့လေဒုက္ခစုခစัญญာကိုကောင်းစားချမ်းသာတယ်ဆိုတဲ့အစွဲတွေ့ပြီးသားဖြစ်သွားတယ်ကောင်းစားချမ်းသာတယ်ဆိုတဲ့ထင်မှတ်မှုအဲ့ဒါပဲပြီးသားဖြစ်သွားတယ်သူ့နောက်ဆွဲမှာလည်းပဲကောင်းတယ်လို့ထင်ရင်ချမ်းသာတယ်လို့ထင်ရင်တာယာတက်မှတ်မှုဖြစ်တာပေါ့ဒါကောင်းတယ်လို့မထင်တော့တာယာတက်မှုလည်းဖြစ်တော့အဲ့ဒီတဏှာကိုလည်းပဲခွာချလိုက်တာပဲတဏှာလည်းကင်းသွားတယ်ဒီမှာနိစ္စမြင်လို့နိစ္စတင်ညာပျောက်သွားတာနဲ့ပဲပယ်ပြီးသားဖြစ်သွားတာနဲ့ပဲတဏှာလည်းပဲအလိုလိုကွာကြသွားတယ်ဒီမှာဒီလိုဆိုလိုပါတယ်သူသဘောတိုင်းသူဖြစ်ပုံကိုမြင်လို့ရှိရင်အတ္တစဉ္ညာဆိုတာပါအတ္တကောင်လေးရှိတယ်ဆိုတဲ့အစွဲအဲ့ဒါပယ်ပြီးသားဖြစ်သွားတယ်သူပယ်ပြီးသားဖြစ်သွားတဲ့အတွက်ကောင်းစားချမ်းသာတဲ့အတ္တဒိဋ္ဌိအစွဲလည်းပဲကွာကြသွားတာပါဒီမှာဒီနည်းနဲ့ပဲအနိစ္စမြင်တော့ဝဏတဏှာနေချက်တရားဒီနိစ္စတင်ညာတွေကျင်းပြီးတော့ဗောလေတဏှာနေချက်တရားကိုခွာလိုက်တယ်ဒုက္ခမြင်တော့ဒုက္ခဆိုတဲ့ဆွဲလာအထင်မှမှုပယ်နိုင်ပြီးတော့တဏှာကိုလည်းပဲခွာချလိုက်တယ်အနတ္တသဘောသက်မြင်တော့အတ္တတင်ညာကိုပယ်စွန့်ပြီးတော့ဗောလေခုနအတ္တရှိတယ်ဆိုတဲ့အစွဲလားဗောလေဒိဋ္ဌိစွဲဗောလေအဲ့ဒါခွာချလိုက်တာပဲဒီနည်းနဲ့ပဲတဏှာမာနဒိဋ္ဌိဆိုတာဗောလေနေချက်တရားတွေလည်းပဲမချက်နိုင်တော့ဘူးသူတို့ကနေချက်တရားတွေကိုခါတယ်ကိုကျုံသွားအောင်ရှေ့ဆက်မလန်းနိုင်အောင်ဆိုပြီးတော့အနိယအနုပသနာညာ3ပါးတဏှာဥပဒနာညာ5ပါးလေဒီမှာပယ်တယ်လို့ဒီလိုဆိုရပါတယ်ဒီမှာ So, what the Venerable Sayadaw means is that by understanding, by knowing the perception of, or gaining the perception of unsatisfactoriness, dukkha, the wrongful perception as sukha, as conducive to happiness, gets removed. If one takes an object to be good, then automatically craving will flaw. But if one takes the same object or phenomenon, or if one sees the flaw of a particular phenomenon, then craving will not ensue. And seeing impermanence, anicca, automatically will remove the perception of permanence. And then once one has seen impermanence, then this will lead
to the seeing of unsatisfactoriness, dukkha, and by seeing dukkha, the seeing of dukkha will then lead to the removal of the wrongful perception as sukha, as conducive to happiness. And upon seeing anatta based on seeing of anicca and dukkha, one will automatically, or this will automatically remove the wrongful perception as self, atta sanya, as well as the wrongful view of a self, atta deity. So, the seeing of anicca removes the perception of nicca, and thus it removes mana. No? Mana. It removes mana. So the perpetuating the Dhamma of pride and conceit. And seeing dukkha removes the perpetuating Dhamma of craving, tanha, and seeing anatta removes the perpetuating Dhamma of deity, of view, and in this case it's atta deity. And so with this direct or intuitive understanding of anicca, dukkha, and anatta, the corresponding perpetuating dhammas of craving and pride and conceit and deity get removed. Tomorrow, the Venerable Sayadaw is going to explain how the knowledge of the arising and passing away of formations takes place. And this much for today. Sadhu, sadhu, sadhu.